Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di minggunta sadari on, i ma minggu paonomhon dung Trinitatis. Tangihononta ma hata ni Debata na gabe barita na uli di hita, na tarsurat di panurirang Hosea bindu 1 ayat 2 ro di ayat 9, dohot topik manang tema, Debata na satia di bagasan holongna. Tapaihutihut, hujaha hami, songon on ma hatana. Mula ni hata ni Jahowa marhitehite si Hosea. Ninna Jahowa ma tu si Hosea: Laho ma ho, buat ma sada boruboru sibabi jalang dohot angka tubu ni sibabi jalang. Ai sai didatdati isi ni tano i do marmainan, marbalik sian Jahowa. Jadi laho ma ibana, jala dibuat ma si Gomer, boru ni si Diblaim. Gabegabean ma nasida, jala ditubuhon di ibana sada anak. Dung i didok Jahowa ma tu ibana: Jou ma goarna si Jisreel. Ai otik nari marlulu ma ahu di angka utang mudar ni si Jisreel tu pinompar ni si Jehu, jala ahu pasiaphon harajaon ni pinompar ni Israel. Jadi di ari na sasada i ponggolhononku ma sior ni Israel di rura Jisreel. Dung i gabegabean muse ma boruboru i, jala ditubuhon sada boru. Dung i didok Jahowa ma tu ibana: Jou ma goarna Nai So Hinasian. Ai ndang be marpangulahi rohangku tu pinompar ni Israel, manang marpamuati rohangku tu nasida. Alai marpangulahi ma rohangku anggo tu pinompar ni si Juda. Jala paluaonku nasida marhitehite Jahowa, Debata nasida i. Alai ndang paluaonku marhitehite sior, manang podang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsihundul pe. Jadi dung sirang susu Nai So Hinasian, gabegabean muse ma boruboru i, jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jahowa ma: Jou ma goarna Lo Ami. Ai ndang bangsongku hamu, jala ndang hamu nampuna ahu. Disi ma sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Hombar tu topik ni minggunta on, Debata na satia di bagasan holongna. Debata na satia, Allah yang setia kepada umat-Nya. I ma pandohan i, Allah yang setia kepada umat-Nya. Alai ndang mura marnida, mandai, mangkilala holong hasatiaon ni Tuhan i. Molo didok angka ianakhonta anak remaja nangkaning, lama kucari Engkau. Seperti mencari mutiara. Jadi ndang pintor tarida tangkas holong ni Tuhan i. Ingkon pinaihutihut do i, pinaihutihut, pinaihutihut. Ujung ma adong ma panindangion. Ternyata semua milik-Nya diberikan pada saya. Ndada holan i didok inahanna nangkaning, ternyata kasih Tuhan itu jauh lebih besar dari dosa. Ternyata kasih Tuhan itu jauh lebih besar dari kehinaan saya. Alai ndang mura i idaon, ndang mura i dapoton. Harus ada pengenalan yang jauh, yang dalam. Kasih Tuhan itu kita rasakan melalui proses-proses yang lama. Ndang pintor mura i. Jadi sarupa do i songon on, ndang mura hita mangkilala marnida holong ni Tuhan i, tapi lama dan berproses. Jadi hea do adong sada ama na karejo tu luar kota. Jadi dung piga ari imana di luar kota karejo, sore-sore mardalani ma ibana, ibereng imana ma adong sada restoran. Songon na bagak restoran on, ah, son nama jo mangan au, ninna rohana. Masuk ma imana tu restoran i, hundul imana. Ba jou imana pelayan i. Ro pelayan i, "Apa, Pak? Mana menunya?" Ilean ma menu, "On ma," ninna rupani. Ipilliti ma dia sipanganonna, dung ipilliti, "Nion ma da," ninna. Pesan ma i. Ipaima 5 menit, 10 menit, ba las so ro. Ai na boha dung nuaeng, ninna rohana. Hape tingki na paimahon i imana, adong ma segerombolan, sekelompok angka naposo, angka doli-doli, anak boru ro masuk tu restoran i. Kebetulan hundul di samping ni mejana i. Holan ro nasida rame-rame, ijou pelayan i ro, "Mana menunya?" ninna. "Nion," ninna. "Pesan ma on." "On, on, on, on da," ninna. Bereng piga leleng pintor ro pesanan ni halak an. Pesananna ndang ro. Ih. Ai na i tongon do na so arga au, ninna rohana. Duh. Ini kayaknya pelecehan ini. Nga leleng au sonari parjolo, nion na rame-rame on, na ribut-ribut on, angka naposo on. Baru datang pesan. Pintor. Ibarat i. Mulai ma songon na berontak. Aha do maksud ni halak on, parrestoran on? Ndang iargai tamu. Padahal tamu adalah raja. Songon i ma rupani. Igora imana ma, "Sini dulu." "Apa, Pak?" "Tadi kan saya pesan." "Iya, Pak." "Ini baru datang, udah selesai makanannya. Loh, kok saya ini, mana pesanan saya? Kalian tidak menghargai orang, ya?" Ro ma pelayan i, "Pak, ketika tadi Bapak memberikan pesanan ini, menu ini, saya memberikan ke pelayan untuk memasak. Tapi ternyata yang punya restoran ini, yang punya restoran ini bilang seperti ini, 'Pak, biar saya yang masak untuk si bapak itu, udah. Au ma mangalop, Pak.'" Agak leleng ro menu makananna i. Alai ternyata boasa leleng? Ternyata na mangalompa i justru pemilik restoran i. Alani holan didok, "Pak, ini sengaja yang punya restoran ini memasak buat Bapak." Buh. Ai na boha do nuaeng, masa gabe langsung pemilik i mangalompa tu au, ninna rohana. Tor sonang ma rohana, anggo nangkaning nga kecewa, na boha do, na so arga do, na boha do, nga songon i. Tapi ketika diberitahukan yang memasak makanan buat dia adalah langsung si pemilik restoran. Bereng piga leleng ro ma makanan i tu jolona. Jala na mamboan i langsung pemilik restoran i. Jala ternyata pemilik restoran i donganna naposo hian. "Bah, ai ho do," ninna. Marsihaolan ma nasida. Sude angka na di restoran i mamereng tu ibana. Yang tadinya dia merasa, "Wah, ndang arga iba halak on au. Saya duluan datang, orang sana yang diladeni." Alai ternyata di proses yang berjalan itu, ternyata dialah orang yang diutamakan. Songon i ma holong ni roha ni Tuhan i sasintongna. Boi do taadopi proses-proses, amang, hansit na i. Amang, ba songon on tu Tuhan, ba. Boi do hita ribut. Karena kita hanya melihat sepenggal. Tetapi setelah kita jalani, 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 seperti mencari mutiara, kata anak-anak kita. Songon i do holong ni roha ni Tuhan i. Molo tabereng do turpukta on, nga tung jorbuton sasintongna. Husungkun ma jo hita, amang inang. Ise ma hita natoras, toe ma. Songon na solangku do ho, amang. Buat ma boruboru si babi jalang i. Adong do songon i? Tung laos dolidoli Jerman. Ai au nga hampir 34 tutu, 34 ma ra. Asa mangoli iba. Toe ma ba, anggo songon i nama, buathon ma boruboru si babi jalang i, ndang inna tu iba da. Tong do i ludok, lului ma, na so mane inna do. Tung boha pe baoa hatuaonna rupani, berapa pun usianya, anggo natorasna, buat ma. Molo nang perawat, ba, dokter pe taho, inna do rupani. Hira na mura, hape maksudna, lului ma na tama, i do sasintongna. Ndang adong, tapi ini panurirang, bah. Buat ma boruboru si babi jalang i, ndang. Ndang imana be on. Ndang adong natoras i portibi on ra. Tung parjahat i pe amanta i do inanta i. Ndang dohonon ni, toe ma, si babi jalang i ma buat, ndang inna. Lului ma amang na tama, i do tong dohononna. Tapi seperti ini, ini gimana ceritanya ini? Alani do ndang sepenggal naeng berengonta. Alai aha do na masa di balik ni? Jala nongkin pe pintor borhat muse do imana. Ndang adong hira na perlawanan, ndang adong hira na pertanyaan manang na keberatan. Alai didok ayat 3, jadi laho ma ibana. Dibuat ma si Gomer. Laho ma ibana. Boto ma ni tor, laho ibana. Ndang adong keberatanna. Nga luar biasa i. Boi ma ra tadokkon songon si Abraham na jolo i, Abraham, laho ma ho, inna. Ndang iboto manang na tu dia ibana. Tapi ketika dia mendengar suara Tuhan, dia tidak protes, tinggalhon ma keluargam, hutami, hatubuanmi, maka dia berangkat. Tanpa ada memikirkan, bah, boha-boha, ndang adong songon i. On ma si Hosea on. Nggak ada pemikiran yang lain selain daripada mendengar, mengaminkan, menjalankan. Laho ma ho, dia dengar itu, buat ma, dia pergi, dia lakukan. Ndada holan i muse. Sian goar on pe, songon na so suman do angka goar on. Sude do hita mamillit goar yang mempunyai makna. Bahkan nama itu adalah doa kita, harapan kita. Alai ketika didok Debata, on ma baen goarna, laos i. Baen ma goarna Jisreel. Hape Jisreel on, boi do gambaran ni parbadaan, pembalasan. Huta inganan ni parporangan. Jadi kekacauan do yang dimunculkan di Israel on. Baen ma goarna si kekacauan, antar songon i ma rupani. Baen ma goarna na so niasian, orang yang tidak dikasihi. Baen. Baen ma Lo-Ami, lapatanna ndang bangsongku. Penolakan do i. Alai ibaen imana. Boasa boi songon i asa dipangoloi? Hape songon na tadok nangkaning, nama itu sangat bermanfaat. Boi do memang sipata songon na so marlapatan tahilala goar, apalah arti sebuah nama ninna rupani. Alai setidak-tidaknya nama itu selalu punya hubungan, punya ikatan. Manang na gabe roa pe memang, tapi selalu punya hubungan, adong ikatanna, adong peristiwana. Jadi molo di adong do di sada-sada suku, hira na sembarangan mambaen goar, alai memang selalu punya ikatan. Ba molo sorang imana i Sopo, ai gabe si Sopo goarna. Molo sorang i Dolok-dolok, si Dolok-dolok goarna. Pokoknya, ba molo sorang i toru ni jambatan, si Jambatan goarna. Songon na so suman do, tapi selalu berhubungan. Naung ngeri dope, sosak ma ihilala inanta i. Ai ingkon boanon do tu rumah sakit on. Songon na mungkin sungsang, tarsongon i ma ra. Ndang boi dibaen di jabu, dilayani. Ibana ma, hape huta-huta do. Motor do adong, Honda. Ba iboan ma marhonda. Sap, sap ma. Tu rumah sakit. Alani sosakna i tor turun ma inanta i. Hona ma knalpot ni Honda on. Panas di, laos isi ma parsorangna. Antar ise ma goarna kira-kira? Si Knalpot ma goarna. Untung do baoa. Anggo pala boru-boru, boha pe bagak ni boru-boru, boha ma baenon manjou si Knalpot? Pot ningon tu anak boru, ndang suman. Laho martandang pe iba, kanal ningon, ndang suman. Ai kanal paret-paret di aha di. Apalagi molo nidok, ito Knalpot, wah, lelonna nama iba. Untung do baoa. Jala hebat do, ibuathon imana do. Sian dakdanak pe asal dijou, knalpot, molo inna tu imana, brum, brum, itor inna imana do muse. Songon na jorbut pe tapi punya makna. Adong ikatanna. Alai anggo hita ndang songon i da. Sahansit-hansitna parngoluonta. Adong hita on natoras na mambaen anakkonta simarungkil. Palias ma iba. Anggo sibenget, asa benget menghadapi parungkilon i, i do tong. Songon au ma, pos rohami na, alani masa-masa ni parporangan na jolo, G30S. Unang pola tabahas, annon ma tabahas. Alai boasa diolo imana sude na masa i? Dia punya keyakinan, holong ni Debata tu ibana. Songon turpukta on di, songon turpukta on. Holong ni roha ni Debata memang ndang mura i. Alani ketika ada sesuatu yang menurut kita tidak pas dengan logika kita, tidak pas dengan hasrat kita, ndang hona tu rohanta na taalami on. So tung putus penilaianta, ah, parjahat do Tuhan on, ah, pargabus do Tuhan on. Tapi mari kita jalani proses kehidupan ini, sehingga kita punya kesimpulan, ternyata semua miliknya Dia berikan. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, pola do Anakna na sasada i, yang Dia miliki, Dia berikan. Alani i tahalashon ma sude angka na masa. Jangan kita putus di tengah-tengah kepahitan. Gabe manarita, gabe marungut-ungut. Alai tapaima ma, di balik dari semua itu ada sukacita yang Tuhan persiapkan. Ai si Hosea i gambaran ni Debata do i. Pangalahonta do, maaf, si babi jalang i. Alai ditopot do. Songon si Hosea on. Isuru do anakna na sasada i. Laho topot ma halak an jo angka na so suman pangalahona an. Ditopot, dihophop, sahat tu na mate di hau pinorsilang. Sehingga kita memperoleh keselamatan. Kasih-Nya lebih besar dari dosa saya, inna angka inang nangkaning. Kasih-Nya lebih besar dari kehinaan diri saya. Antong tapataridahon ma haunduhonta songon si Hosea on, karena kasih Tuhan mengalir dan mengalir dalam kehidupan kita. Martangiang ma hita.